Sendalan ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda sibenaken ibadahta man bandu, sendalan turang kami si i rumah, ban persikapen pe i rumah, siap-siap kita guna ngikuti ibadah enda. Mari sibenaken kebaktinta. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga nge erkebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sendalan ras turang, momo enggo ibagiken bagi semalna by WA i bas grupta masing-masing. Banci kari sibaca i bas WA grup momo kerna perdalanen gerejanta i bas sada minggu si lepas, bage pe minggu-minggu si ku depan enda. Sibengketi bagin si peduaken, kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben nggeluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben nggeluh. E maka arah kebaktinta enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben nggeluh. Mari dage kita ngadep man Dibata si jadi teman arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Perpulungen mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan, mari ras kita rende i bas kitab ende-endenta. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man gunanta raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu, e me mereken upah man bandu. Invocatio Matius 6 ayat 6. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas kitab ende-endenta. Berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken kegeluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam kap inganku cicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendiku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa arah kitab ende-endenta. Perpulungen, banci kam kundul. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun atenta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Mari ertoto kita i bas pusuhsa sekalak-sekalak. Pertoton e me ingan peseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Mari kita ertoto i bas pusuhta sekalak-sekalak. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si kelengi kita, rikut pe kerina jelma si jadi temanta pekena-kena kerina doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Mari ras kita ertoto i bas pusuhta sekalak-sekalak. Mari dage sipepaguhi pertotonta arah kita ngendeken kitab ende-endenta. Alu mehamat, man banta perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, Dengkehken dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sebab Ia ndeher ras kita. IbabaIna kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pertotonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa, dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah Kitab Ende-endenta. Genduari perpulungen Tuhan, seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena si terbuat i bas Lukas 18 ayat 1 seh 8. Lukas 18 ayat 1 seh 8. Enda kari sibacaken secara antiponal, bacaken kami jenda nari ayat si pemena si dilaki, bage pe kari iteruskenndu ayat si genap kam kerina si diberu, radu ganci-ganci kita ngogesa. Lukas 18 ayat 1 seh 8. Bagenda Kata Dibata. Kenca bage, guna ngajar-ngajari gelah ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna. Ituriken Jesus perumpamaan enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia." Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, "Sampati min aku i bas pekarangku nandangi imbangku." Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, "Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perbahanen rusur aku iaguina, kupejore gia pekarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku." Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetina kalak si erkiniteken i doni enda?" Terjeng jenda ogenta kerna Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Seh paksana kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ertoto, ngataken bujur, janah mindo man baNdu i bas erbage dampar geluh kami. Bage pe i bas wari Minggu enda, Bapa, i bas segala keterbatasan, segala kekurangan, banci denga kami ngikuti kebaktin Minggu kami, Minggu Rogate enda. I ja kami iajarken mulihi guna reh tutusna kami ertoto. Genduari Tuhan, kami megiken kataNdu ngoge sada bagin i bas pustakaNdu si badia. Kesah Si Badialah min si peteneng tendi kami, janah erbanca kami ngasup ngangkai dingen ngantusi kataNdu si ateNdu ipesehndu man kami arah kemahenNdu si la serta enda. Ajari kami kerina, o Tuhan, i bas Yesus Kristus. Amin. 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27 si jadi renungen khotbahta. 1 Kronika atau bas bahasa Indonesia 1 Tawarikh. Bindu 17 ayat 16 seh 27. Enda iogeken kami man banta kerina, i teruh perikop Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata, Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? Itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku suruh-suruhenNdu. Peraturenndu dingen sura-suraNdu kap erbahan si e kerina man bangku, janah encidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel si ipulahindu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsandu jine arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenndu man bana, mahanca i japa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. Ipulahindu bangsandu i Mesir nari, jenari ipelawesndu bangsa-bangsa si deban sangana bangsandu reh enciatisa. Enggo ibahanndu Israel jadi bangsandu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku man baNdu, pasu-pasulah kesusurenku maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading bas ia rasa lalap." Terjeng jenda pengogen Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Juah-juah man bandu perpulungen si tetap setia ngikuti kebaktin enda, walau pe harus i rumah nari. Ya kam kerina si i Samarinda, i Sanga-sanga, bage pe i Sangatta, Tah lit ka pe kam bas runggun si deban sebelang-belang GBKP si ngikuti kebaktin GBKP Runggun Samarinda, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Minggu enda seh kita i bas Minggu Rogate si ertina ertotolah. Kenapa? Karena doa itu nafas hidup orang Kristen. Enda kalimat si lanai asing i bas kita. Kita la banci la ertoto. Kalak Kristen labo man sungkunen, sada wari e piga kali kin kita arus ertoto, Pendeta? Minimalna piga kali kin, Pendeta? La terhitung. Adi bernafas pe la terhitungndu sada wari piga kali kam bernafas, e maka la ka terhitung kita piga wari sada kali, piga kali sada wari kita harus ertoto. Ertina kerina dampar kegeluhenta, e lah jadi pertotonta. E maka sada diskusi si marenda nari kin enggo menjadi diskusi yang cukup panas. E maka soal ertoto e, apakah ertoto bagi kalak pekulah-kulah si idah cidah-cidahkenna totona e, ataukah adi kita ertoto bagi invokasio ndai, ertotolah i bas kamar, eruk pintundu, je kam ertoto. Sepakat kita bahwa berdoa itu bukan untuk dipertontonkan, me bage. E maka gundari serba salah adi kami gereja memfasilitasi kebaktin kita enda. Uga, sebab labo bagi nina bas Pustaka Si Badia, ula sengaja tedis bas lebe-lebe rumah pertoton, ntah bas simpang-simpang dalan. Gundari bas media sosial kita ertoto, bas YouTube kita ertoto, bas Facebook kita erkebaktin. Me bage dage gundari, i ja kerina banci ngidahsa. Kerina kalak banci ngidahsa. Tapi kepeken kerna si enda, teringat ka aku tulisan sada pendeta ngatakenca, tayangan-tayangan ibadah, doa di semua sosial media, tayangan itu, video itu bukan tontonan, tapi tuntunan. Bage nina, lit pe khotbah, lit pe rende, lit pe toto, labo e guna ipertontonken. Tapi gelah e jadi tuntunen, gelah si rumah banci ikutina. Jadi, bagi sungkun kami minggu si lewat agi kami si nguda, "Sudah ibadah hari ini?" ningku. Jawabenna, "Udah tadi nonton live streaming," nina. "Nonton saja, la kam ikut rende?" ning kami. "Lang, nonton saja, hehehe," nina. Contoh si salah. Labo man tontonen, tapi harus ikuti. Tedis kam perpulungen nina pertuanta ndai, tedis kam. Kundul nina kundul kam, rende, rende kam, ertoto pe, ertoto kam. Tuntunan, bukan tontonan. Kami pe erban video enda labo gelah semakin banyak yang nonton, mencari yang menonton. Lang. E gelarna kita enggo termasuk bagi kalak si itegor Tuhan Yesus. Jadi labo masalah gundari bage ka situasina, jadi si bahan enda i bas YouTube labo artina kita ngelawan kata Dibata. Si nuruh kita ertoto i bas kamar, eruk pintu ras si debanna. Ya, jadi labo masalah, janah pe sada hal si positif adi gelgel kita rusur ngataken bahwa i bas internet enda melala kal hal si negatif, merusak moral anak muda, merusak keluarga, kerina, satu hal yang betul bahwa di internet banyak hal-hal negatif, tapi gundari dengan adanya berinovasi kita, memposting ibadah, memposting renungan, memposting pujian-pujian. Enda enggo ka si imbangi si negatif ndai, bahkan mungkin enggo tertutupi, enggo buena gundari si mehuli si banci iakses kita bas internet. Arah perspektif si enda, hal si bahan kita enda positif gundari. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, tema i bas minggu enda ertoto ngataken bujur man Dibata. Erlajar arah Raja Daud. Raja Daud enda totona, masmurna, menunjukkan uga relasina, hubungenna si cukup erat dengan Tuhan. Nah, contoh i bas pertotonna pengataken bujurna enda banci siidah cukup gedang ndai si oge kita, tapi lit dua poin si paling penting si banci iangkatken kita i bas perenungen minggu enda, bahwa Daud i bas ia ngaloken kiniulin Tuhan, i bas ia ngaloken bage kal pasu-pasu Tuhan, dia selalu merasa tidak layak. "Aku la metunggung ngaloken kiniulinndu ras pasu-pasundu e, Tuhan." Memang adi siinget-inget masa laluna, Daud enda mulai dari ia dahinna mpermakani biri-biri, Dungna ia ipilih Tuhan jadi pemimpin bangsa Israel, pemimpin bangsa yang besar. Enda naik kastanya itu naik sangat-sangat tinggi, ya, luar biasa kenaikannya di kasta kiningen. Jadi, adi akap Daud enda misalna perban beluhna e kerina, pasti ia la nginget Dibata, pasti ia meganjang rukur. Sebab dari tidak punya apa-apa sampai jadi raja. Tapi ia nggejapken, enda banci terjadi erkiteken ipehaga Tuhan ia. Lit ka ialoken Daud kata Tuhan arah Nabi Natan. Nina Tuhan melalui Nabi Natan bahwa kari kinirajan, kursi kinirajan Daud enda la bagi Raja Saul. Raja Saul me ia keri masa jabatenna enda igantikan orang lain, ya, igantikan Raja Daud. Anak Raja Saul tidak menjadi raja. Tapi janji Tuhan bahwa kursi kinirajan Daud e la erkeri-kerin. Mate page ia, anakna ka jadi raja. Mate page anakna e, kempuna ka kari jadi raja. Termasuk lit sura-sura Daud manjekken rumah pertoton pe, anakna kari neruskenca, anakna kari ndungisa rumah Tuhan e. Bage banci ioge kita i bas pasal 17 ayat 11 seh 15. Ertina i jenda padan Tuhan e seh masa lalu Daud, masa kini Daud, ras masa depan Daud, enggo lit kerina jaminen dari Tuhan. E makana Daud pe ertoto, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanndu man bangku," nina. Sebab luar biasa kal igejapken Daud janji ras jaminen si ibahan Tuhan. Alu bage, ia pe la pernah lupa nehken pertoton pengataken bujurna man Dibata, perban Tuhan si pehaga ia. Bage si ilakoken Daud. Adi kita uga, adi kita uga, coba siingat-ingat, kita marenda uga kegeluhenta, ya, paling tidak kita sanga reh ku Samarinda lah lebe. Mentah labo min mis sikap kerina kegeluhenta, labo min lit rumah, lit kendaraan, lit HP, lit segala macam, tapi gundari banci siidah uga kegeluhenta nai, uga kegeluhenta gundari. Ya, bandingken saja zaman kam sekolah orang tua kami. Mungkin kam mulai dari masuk sekolah sampai lulus, sada ngenca tas sekolahndu. La ganti-ganti. Tapi gundari man anak-anakndu jauh lebih sikap fasilitas si banci isupportndu anak-anak gundari. Ya, lengkap kerinana. Enda pe bukti bahwa sedekah enda Tuhan tidak menutup telinga. Sedekah enda pertotonta lalap ibegiken Tuhan. Tuhan Dibata e lalap nge mehuli man banta, e maka ula min kita lupa kataken bujur i bas kerina pertotonta. Tetap sijaga pusuhta, tetap meteruk ukurta, prinsip, "Kalau bukan karena Tuhan, saya tidak mungkin ada seperti sekarang ini." Pasti kari siinget lalap ngataken bujur man Tuhan. Jadi 3 minggu berturut-turut enda, Minggu Jubilate ersuraklah, Minggu Kantate rendelah, gundari Minggu Rogate ertotolah. Si telu enda me dahin kalak si enggo nggejapken pasu-pasu Tuhan ras tek masa depanta pe sikap ibahanna. Bagi Daud, lenga pe idahna janji Tuhan igenapi, leben pusuhna ngataken bujur. Yakin ia, e maka i bas totona ia ngataken bujur. Enda si pemena. Si peduaken perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas pertoton pengataken bujur Daud enda lit ka pemindon pasu-pasu. Daud ingetna notoken kesusurenna. "Pasu-pasulah kesusurenku, Tuhan," nina. Artina selaku sekalak bapa, beginalah kerna padan Tuhan e bahwa kinirajanna la erkeri-kerin. Tentu meriah kal ukur Daud. Bahasa duniawina, ya, tenang bahwa harta dan tahta nggak ke mana-mana. Ya, man anakku, man kempuku denga pagi. Secara manusia berpikir, enggo cukup. Kai nari kurang, adi ulih latihndu sedekah enda, pasti inikmati kesusurenndu, la inikmati kalak si deban. Me lanai lit kekurangen secara manusia. Tapi Daud punya kerinduan. Gua kerinduanna, adi banci bagi aku erkiniteken man Tuhan, bage ka min anakku, kempuku erkiniteken man Tuhan. Ya, jadi bas ayat si terakhir enda lit ikataken i jenda, tetap min ia kerina ipasu-pasu, maka tetap ermeriah ukur i bas kiniulin Tuhan. Kam Tuhan masu-masu, pasu-pasu e tading rasa lalap. Ate Daud iturunkenna ka man anak-anakna. Gelah anak-anakna tetap hidup dalam Tuhan. Gelah gejapken anak-anak e uga nanamna erdibata, bagi Daud enggo nggejapken. E jadi pertotonna man Dibata. Man bandu orang tua kami enda penting, bahwa penekanan man anak-anak, harta, tahta tidak lebih penting daripada iman kepada Tuhan. Ya, me pernah nge si idah bapa nandena nggeluh erkemalangen man Dibata, anakna la turi-turin pengelakona. Tidak ada kekurangan harta, tidak ada kekurangan dana, tapi la ka tutus erdibata, e la jadi pasu-pasu, e la jadi kebanggaan. Urusan kiniteken ula lit kita kompromi. Si ingetlah notoken ras tentuna ngajarken man anak-anak bahwa kinitekenta man Dibata e me erta si mehergana. Tegas kita. Ula kita memberi izin dengan gampangnya, ya. "Nggak mau gereja, Mak?" Ya udah, nggak apa-apa. Telat bangun, enggo me la pedah gereja. Permata la PPA, la pernah singetkenndu, sinik kam lalap. Uga kai bas situasi enda? Adi la singetken anak-anak KKR, "Ayo nakku buka YouTube KKR." Remaja ikut Zoom, Permata ikut PA, entah Zoom, entah Instagram. Ya, la kari iidahna enda sebagai sesuatu yang penting. E maka perlu kal orang tua persingetindu lalap. Totokenndu pe, ajarkenndu pe, terlebih kamlah jadi contoh. Idah anak-anak e orang tuana tutus, ia pe ngikut. Perpulungen si nikelengi Tuhan, pernah aku ngoge sada tulisan nina, berdoa e bagi kita mengayuh sepeda. Terus-menerus kita mengayuh sehingga akhirnya kita sampai ke tujuan. Artina, ertoto e labo kita diam, tapi berdoa itu sendiri sebuah pergerakan. Saat kita berhenti bergerak, bagi kam naik sepeda ndai, ngadi kam, je kam oleng. Berhenti mengayuh, di situ oleng dan bisa jatuh. E maka ula kita sempat ngadi ertoto. Teruslah kita ertoto, berdoalah kita dengan tidak jemu-jemu. Bage pe ogen, i bas wari enda megiken sada sudut pandang si cukup unik, ya, antara hakim yang berkuasa ras diberu mbalu si lemah. I ja diberu mbalu e lalap mindo tolong gelah isampati hakim e min perkarana. Tapi hakim e lalap la nggit, dungna erkiteken iulih-ulihi, iulih-ulihi, megenggeng lalap diberu mbalu e mindo pertolongan, e maka dungna labo min perban hakim e bujur, labo min ia adil, tapi kai? Gelah ula aku ikusik, gelah ula gejek lalap, e maka kusampatilah gia. Jadi ula kita salah pengertin, akap kari bage kalah kita berarti ya, adi enda me anding-andingan perumpamaan dari Tuhan Yesus. Berarti Tuhan Yesus pe bage, sitotoken saja, latih kari akap Tuhan megisa me berena, la bage. Erti perumpamaan enda, hakim si la erkeleng ate man manusia, la erkiniteken man Dibata, pe banci erkusur ukurna, apai ka Dibatanta si bujur dingen adil, si dem keleng ate. Bage ia ibandingken bahwa si jahat pe dungna banci ia berubah pikiran erkiteken kinigenggengen, apai ka Tuhan si luar biasa engkelengi kita. Ya, jadi tek kita adi Tuhan e hakim yang adil, ia dem keleng ate, labo ipedekah-dekahna mereken kai si niperluken anak-anakna. Kita ertoto man Tuhan, mindo kita man Tuhan, ula kita bosan-bosan. Ya, bagi contohna enda corona enda. Lalap nge sitotoken corona enda pedas min lit tambarna. Lalap kita mindo gelah banci min kita pulung. Lenga lit jawapen Tuhan, ula kita ngadi, ula kita bosan notokenca, tetap kita ertoto. E ngenca banci ilakoken kita, tapi e ka si megegehna kuasana. Me tek denga nge kita kuasa doa. Puji Tuhan adi kita tek denga. Mari siterusken pertotonta. I bas si uga pana pe ertotolah kita. Katawari pe ngataken bujurlah. Walau pe mungkin kam tenaga medis, Kam gundari tenaga medis si harus menahan panas, pengap, pake APD lengkap, maskerndu tiga lapis, panas luar biasa, pake ka face shield. Tiap wari kam lit resiko tertular karena harus ngetes orang positif tah lang kena COVID, ya. Mulih pe kam ku rumah, mbiar kam maba pinakit man anggota jabundu. I bas situasi e ieteh kami e sulit, tapi bage gia tetaplah ertoto ras tetap ngataken bujur. Dibata mpercayaken situasi e perban ietehna kam ngasup, maka gegeh ras perlindungenna njagai kam. Ertotolah ngataken bujur man Dibata, walau pe kam mungkin permata kami. Kiriman orang tua kuta nari lanai lit, pulang tidak diizinkan. Tapi ternyata banyak yang Tuhan gerakkan untuk menolong. Penampat e reh lalap. Ya, adi cerita-cerita kita tidak memang melimpah, tapi ada terus. Gereja dipakai Tuhan jadi alat, kampusndu pe ipakai Tuhan jadi alat, malah lit kam si cerita, dosenndu pe lit mereken senndu gelah banci tertukurndu nakan. Jadi, e kerina perpanjangen tan Tuhan, teklah kam. Bage pe kam si piga-piga bulan enda, kekelengen kami lanai erdahin. I ja uang keluar besar, uang masuk la lit. Tabungen lit, tapi enggo ka menipis. Situasi enda berat, tapi ula erbanca kita reh dauhna ras Dibata. I bas Ia lit serpang pulah, ertoto kam sada jabu. Janah sada nari terbuka kam kerna situasindu enda man gerejandu. Rusur ikataken kita gereja endalah keluarganta, gundari pembuktinna. Memang labo banci min gereja dungi kerina persoalenndu alu engkeri-keriken sen, sen kas bage ya, lang. Tapi gereja banci ngusahaken penampat. Sebagai contoh, gugus COVID-19 i bas klasista enggo ibentuk ras enggo bergerak, khususna i bas bidang diakonia, ibereken man si membutuhken. Jadi, perlu keterbukaan i bas jemaat nari, gelah lit ieteh gereja apai si man sampaten, gelah ras-ras ndarami solusina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ertoto kita ngataken bujur man Tuhan, gundari enda masa sulit, tapi geluh enda labo lalap sulit. Enda jadi pengarapen man banta gelah kita la erleja-leja i bas ertoto. Bene min wabah COVID-19 enda, minimal lit obatna si enggo banci ipake ras aman untuk dikonsumsi. Ertoto kita tetap dipulihkan Tuhan keadaan dunia, eilah terus jadi iman percaya kita. Jenari bas masa-masa sulit enda, sambil terus berdoa, kitalah si saling perdiateken. Kitalah si saling sisampat-sampaten ras sitoto-toton. Begiken Tuhan pertotonta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kami enggo banci megiken kataNdu. Ajari kami gelah la erleja-leja ertoto. Ajari kami gelah lalap kami ngasup ngataken bujur i bas pertoton kami man Tuhan. I bas kami ndalani wari-wari geluh kami pe Bapa, erpengendes kami man baNdu saja. Pasu-pasu kataNdu si enggo seh man kami, gelah banci jadi gelemen dingen ilakoken kami bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i bas doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulunen arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta nina, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras deleng Sion, nteguh, la mugur-ugur dingen la terpisar rasa lalap. bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa, genduari nari seh rasa lalap. Masmur 125 ayat 1 seh 2. Tupung si pepulung persembahenta, rende kita arah kitab ende-endenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si bengketi pertoton persembahen ras pertoton syafaat, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si melias, Bapa si perkeleng, Kam Dibata kami si la pernah la megiken pertoton anak-anakNdu. Genduari Tuhan, ipenangkih kami pertoton syafaat kami. Tuhan, ertoto kami nandangi persembahen pengataken bujur si enggo ipeseh kami man bandu erkelangken gerejaNdu. Tuhan, Kam si masu-masu kai si enggo iendesken kerina keluarga-keluarga i bas jabuna masing-masing. Janah Tuhan, ajari kami gelah banci ipakeken enda kerina guna pelayanan i tengah-tengah gereja kami. Bage pe kerina persembahen-persembahen si enggo masuk, enggo ilaporken, bage pe termasuk persembahen persepuluhen untuk bulan Mei enda. Tuhan, idahNdu ketutusen ate anak-anakNdu tetap mere persembahen persepuluhenna amin gia paksa si gundari enda. Perekonomian pe bagi sulit, tapi Tuhan enda la menghalangi kami, ncidahken kiniteken kami, maka enda kerina rehna i bas Tuhan nari. Janah kami, Tuhan, tetap setia nehken tanggung jawab kami pe. Bapa si ni Surga, kami ertoto nandangi dahin-dahin pelayanan kami i tengah-tengah GBKP Samarinda enda. Walaupun sekarang segala sesuatuna ibahan secara online, tapi Tuhan enda la engkurangi semangat kami guna banci pulung. Tetap pasu-pasu Tuhan pelaksanaan kebaktin Minggu, gelah kerina ergiah-giah ngikutisa, labo nonton, tapi mengikuti kebaktin enda. Bage pe PA Mamre, PA Moria, PA Permata si ibahan arah Zoom, bage pe Tuhan, perpulungen jabu-jabu si seh paksa genduari enda masih ilakoken kami radu ras keluarga kami i rumah. Tapi ajari kami, Tuhan, tetap kami setia ngikutisa, la kami bosan, la kami jenuh, tapi kami tetap ertedeh ate guna banci erlajar kerna Kata Tuhan i bas masa-masa si sulit enda, sebab e jadi pergegeh man kami, o Tuhan. Tuhan, kami ertoto nandangi keluarga Naras, Bapa Sarah Sembiring, si enggo nehken persembahen pengataken bujurna. Tuhan tetap si masu-masu keluarga enda, jagai Tuhan, pendahin Naras ras diaken kami pe Tuhan si masu-masusa, anak si mbaru tubuh i tengah jabu enda, Tuhan si masu-masu tumbuh ras kembangna. Ajari Tuhan gelah tetap pe orang tua ersada arih, pebelin anak e gelah jadi anak si nandai Dibata ras erkemalangen man Tuhan saja. Bapa si ni Surga, kami pe ertoto nandangi senina turang kami si berulang tahun i bas minggu enda. Karin Beru Bukit, Nande Natania Beru Tarigan, Michael Tobias Bangun, bage pe Egina Beru Ginting. Tuhan si masu-masu pertambahan usia anak-anakNdu enda, Tuhan, gelah ia i bas pertambahan usiana tambah ka kinitekenna, pertambahan usia enda erbahanca ia reh rembakna ras Tuhan pe. Pasu-pasu i bas kegeluhenna, Tuhan. Bage pe, Tuhan, kami la erngadi-ngadi notoken kerna kerina tenaga medis si menangani khusus untuk COVID-19 enda, si terus melayani i bas kerina rumah sakit. Mekuah min atendu, Tuhan, tetap Kam si njagai ras mereken gegeh man tenaga medis kami, Bapa. Janah mindo kami tetap man bandu, gelah pandemi COVID enda banci berakhir, gelah lit solusina ibahan guna memberantas tah pe nambari COVID-19 enda, janah Tuhan, i bas masa-masa si gundari enda, ajari kami kerina perpulungenNdu, gelah kami tetap patuh, gelah kami tetap banci disiplin ngikuti pengarahan i bas pemerintah kami nari. Bapa si ni Surga, enda me Tuhan pertoton kami, pertoton syafaat kami enda ipenangkih kami, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, asa bancina radu ras kita kerina tedis, perpadanen man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku. Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man Tuhan. Tuhan kap pengungkurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto, ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kam ertoto man Dibata, sebab ialokenndu kap kai si pindondu man baNa arah pertotonndu. Si pepaguhi perpadanenta arah ende-endenta Kitap Ende-enden. Mari ras kita kerina ertoto bagi pertoton si niajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndekehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Sora-sora perdalanken ibadahta minggu enda enggo dung, mari sibengketi paksa teneng. Paksa teneng simulai. Paksa teneng enggo dung. Selamat malam Minggu man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati.